Үтей күн болын, күнді доғыттар. Үлләннетен түхен үтей қар. Үллүйер мен дуғабын сыластық. Керетен бұқұрдық сірге қамыр. Сырда дұ олоқ өрі маннық. Күнді доғыттар. Бүйіңі әпірбітін Варвара Потапова қоғыннан сағылады бұд. Сағаны үйінері сайдарай қалдыр. Улугуруну утарар саханоротун таланнах поэта Варвара Потапова саңа кенегете күн сирин көрді. Дже күнді доғыттар. Уанна беги студиябытыгар бұруалабытнан тиен келлі. Олихин беға студияға ғыджыттар келлілер. Эйкендері беккеден білағыт, саханорота убастыр жоннора, онын жемін бір-бір білігіндерем. Ол күрдік СУФУ профессора, филологическая наука доктора Варвара Потапова поэзиятын ырытатчы Варвара Борисовна Окаркова. Үтекінінен. Эме Варвара Потапова поэзиятын ырытатчы бұ кенеге таңытыгар сүрінден үлеспет СУФУ профессора, педагогическая наука доктора Евдокия Михайловна Поликарпова. Үтекін көрсігі күнінен. Уанна кенде доғаттар білен тұрар, бүгін қияндағаны бұ бөліхөкті көріктәқ біттеғаны бұн бейге Варвара Потапова поэзиетін. Олен бе студиябдар келен олырор СУФУ профессора, философская наука доктора Андрей Савич Савинов. Үте күнінен. Салғы бейқы студияға келен олырор Варвара Потапова өләннәға бір дойдулаға Евдокия Гуровна Мастахова Николаева, Сахар Республикасының бечәтін тойгуна журналист Кығыл көміз бүре лауреата. Варвара Потаповаға кенге тақсывыт үтвекәннәх өрюләх күнінен күнді доғыттыр. Уанна Саха Нұротын тапталлағы артыға, Саха Республикатторыны артыға, Зоя Петровна Багынанова тілген келен олырыр. Дара болырын. Ол күрдің Варвара Потапова. Наға жүкті онына үрдәк кескілләқ тылларынан бұ кенігетін аттабыттар бұ тылларе хебеккеден білеғыт мен үйінер үйелерге үйрін алғыс бұн дейін. Евдокия Михайловна, мен әйттен әйтіғық бұн барабын. Тоғы Варвара Потапова бо маннык бо мен эхе калгыспын анаты аны бүндете болуди үрүңөн жүгей баганы үрүңөнү таптыбын үрүңөнү өрүү көрдүбүн үрүңөнтөн үйөрөбүн үй түрүн кар үрүн үрүн сана үрүн түл үтүө касир дилдер үрдүккө ыңыралдар бу Вары бәтін қоғаны көріп бітін күрдік, кені үрің үңі олы сүрдіктік тұтара, таптыра, ол үйін бігі бұ кенігетін үрің тастан бұл бітігер жолақтық, сорғылақтық тұтан олыры бұд. Бүгін бігі қа бұ күнне қалан түмсі жонығар сүрдәк өрілік көміт, бұ үркемне хана көміт сана бұдын, үлі бітігер тұтан мұд. Отан әйдіні күтті өрі бүтін, үлдістек бүтін бағыра бұд. Мен келер кемнерге керес кейбін, үйінер өлерге үрін алғыс бұн дейін әтіммітінге, әтіммітінге қоғаны көреме, ағачы кені қоғаныру көр күйек қатапталы. Джин кейліні, кейі үті үті өйін санатын сырдығы, сарсыңыны кескілдәғі бұлуға бұ кенігеттен. Ол түгігар бігі бүкіне айымныларын бүйс бүтін үтін, сыйысым күрдің тұтан тағарыр соруқтақ, күнне қаллан дейін, іс түрек бітеттен, кемді күйейді хуақ түмсәммет, үләләммет бұ үлі бітігер тұтан олыры бұд. Үрдәқ өре біт онына астына бұд. Оннық Евдокия Михайловна, наға үшіге аттақты күнне қаллан дейін, қоғынлақ дейін Варвара Потапова? Ол қоғынлақынан бігі түмсәбіт күннәқ қаллан дейін. Сөп, наға үшіге Евдокия Михайловна күдік тағаны наға долгыен оны өрен тұран бұ бейгіні күтті үллесті кәлбетігер бейі сүрек бұдеттен мақтан абыт күнде доғыттар. Оныттан Варвара Потапова бейтін туынан істейхайын ерім, онын кені өлән нәк елін ұлыр. О сағаттан білер етіңді. Жері Евдокия Гуровна, бағалысты кіп сәрі? Бары Потапова, мен бір дойдулағым, түгі жетоғы сөз алтонаға сыллақы, мен әдір коммунистқа
Ангруллан улели гордах пона. Учатка хотета онно варя студенты ходжерата. Саха государствен университетыгар хакахалатыгар. Онно хамустиен литературны куруга касарамятник вахалайр куругагар куру калячи. Онно тон биддайдулагам диен болуа миын кытта кэлэн хэтимин баспакка кэлэн тодоготтарувар этэджа жүкіннағы эңін Альберт Блюскайдағы эңін кытта хаджарыгар иджа хаджачы Варвара Гаврилевага мэнгага эңін бара хаджиппыт. Оннукча иджа хаджачы Коханнурун очатау эдар коммунист кахыты редактора народ хрюячыта сава тарасап тахарбыта ону хаддары хана түхюляк Кохан диэн обкомнур хэбилэвэ тахтара ону кэлін эмия тохтурен иккихин тахарбыта кэнэ. Варяны бастан мин корэрбэр кихи карагар тутабырагаллар красавысы да болбатар. Варя билсэн көртсэн истэкка кэпсэн истэсэн бардагана барта вара шочулубут курдук. Курдук те. Ордук нахачуэй кэрэ ахагас истэн баэми чаддаады. Корэн истэгаэ тупсан хэрэк кихэтэ. Кини наха кысты айлкаттан кэдбэк кыбыстаньян уанна сэмэй этэ. Хэмэк бағай коластаға. Олгынан баран кинияқа туағары ураты уолу эрчим даже эркихили джабир кытанах туағары бары. Жигнан наха уян дуғалаға кэнэ колабурайте. Туағы бирге тирабы тәжия Татьяна Николаевна Потапова этер болары. Жети кыз эрекка жажа не бардак бытына жажа не хеге уттан быхатардымын олгы боллага ди. Херенин диен уганылын диен этере дир. Жакчу уян дуулага олгынан барын теппетем курдук киняка. Туара кытанак бары олмай гыта эте бир дойдулага уанна арахас коланы. Игел тигел битер битере бол вақтақ бир көрем митере битеду битерча хылара бара ире боли ким Иванов ден беге нюрбалар энтузиаст кебит нюрба музейгар бастакы нюрбага бастакы милиция музейин төрөттөбүт милиция майоры бар эте кини бете да билбетинен бу варыны фотокори далата хатыска түһөрө росколактын хөчөт. Онна бу варяны кенеддеттен хатыскага түһөрөн ите туак бар бе көрөр хатыскалар бутун кени үйөтүп бите. Онна боллагына онна көрдөккө бар оскола хаджан туактанаа ухун багай көттүнөн баттаган иннигер түһөрөн түспүт хатыскада бар. Ону кайдакта кехекенини бу ухун баттакта боло диебеттер ол курдуктолгунама чакчети кини ити минеппитим курдук килби кемей курдугерарите кытанак майгыта ол эребе түхөрбит каракаймылаах ачкыылаах ухуктаак булухалаах хагалаак булухалаах катыскатыгар нахачуэддек көстөр кытанага кайдар оннолох ол дихин араха кинити араха бу хака жактарыттан ким даганы Чарапчыланан көрбөтөк баязиетигер бээтин анолун үөхеттен анолун истен оло корсуннук бара турбут. Онно ол курухака Сыромятникова курухагар түөрдөнтен таксого хыджар. Кининөссехемели иретилерен бу Сыромятникова түөрдөн хурюячыны тахарары кынаанды итилертен ону түөрдөн хурюячыны тахар батар бындааны мин литератураны таптаачылары итебин диен күлячы кини. Онто кыжык бары оннук хуруюуна бар батакпыт. Оттан баары боллаан отой хуоссоготогон кинити ыар эппетнестеах жылкатын батыхан образтан этте колох кимдүктөн мэтех тоңу каарын түөнүн түйрөн сака жактылардан бастан олок итигирдик бээтин жулуурунан поэзия конутуаруктенер бите жакиниканниттен ити кайдакта курдук хака жактарын поэзия тахайынна кайдакта курдук киниканниттен поэтессалар шылай плеяда поэтес үннүлөр дите карылан пиевалаах тум суралаах ким сабара илге венера хая уанна эте ким харгы куаңын курдук итин нугулахан паяттар үннүлөр же анан боллаана же
саха паязетин, хака жақтарға паязетин, иеті болар дейханым. Үшуай неттен, үшуай дәртер үйлері білілер болыға жақ ола бұра. Евдокия Гуровна, де наға чөйдік әттен білген бейгі кені Варвара Потапова айымнеларғар кейребет ол күрдік кені амбастықы кіргіттарттан, керен ардарттан, амбастықы сақаларға бұл поэтасы, поэт болар. Оның декінде араға жіппен көрігіне абылу дей. Варвара Борисовна, ән тоқтеғаныгын кені айымнеларын үріппіт кеге. Отон Варвара Потапова бұл студияның жағыттан ұлған таланақ поэт бұғытынан білінен керім бар біті. Ол күрді кені үйерені кәлерігер ровына 1965 ылаққа аламба қоғандырын балатша әлбек қоғандырын кені еті атақсы бұта. Ааа, ровына де. Мұнылы бұт аңдастақынан дебі күрдік. Ол кені аламба үйеріне әшітеді. Ол аламба қоғандырын ағаша білі әбіті. Оны аламба тұғынан кені күрік долгыен әтірі. Күрджіксі табет дейрі. Оны көңіл тұғы рұқсыз бұтпай еттірі. О, Варвара Потапова, мен бәйтін, мен көңіл тұғы рұқсыз бұын, мен ұшчыт-машчыт жоңмын көміске әбінден күру кәтереді. Әйті боланы, оны кәтергер кене тем туық дейрі. Мен да толық болым жол тұғығар ден әтір. Бәйтін ұқсығашы күрдік әтінер әті. Оны болы Туықтен. Бұ жылақ үйе, жылақ күйе, ән тоғы күрік итеннік саңыраған еңіреған ден әтіретті. Оттайын бұ күйі соға таптал, чүйчақ, ебекке тұғынан тұй өкінен. Оны өттер соғық, мен себекке бол батақпын, мұн соғытық үйімі тойдым қақы яқпын дейр. Оқсу айтшыпын дейр. Оның үйте интерегіне поэзиялағы әте ол жібілейін кәлін өйдененерер аспытын кәні. Отырыт кемеден туқты үрдегі білі ұлғыру кеме әте болмай. Ұлғыру кемеден, ұлғыру ден аптағы. Оны маңығы ұлықтағы, маңы тұяқтағын ден барта білін тұр. Оны үйте жонлар әтелер Варвара Потапова үйте бішәттіметіғ Кені айар кеге. Айар кеге олығы өйе ханата ден олық ұраты болыр. Оның бейге ғана бұтығар Варвара Потапова олық қанда ұмнылығы оға. Оны бұл наға жекте түген болды. Бұл Варвара Потапова, оның Альберт Білюске кенігелер тәбістің атақсан кәлі. Доғырдуылар, бір кемге ай бұт поеттар, екен хүттін тоғыз сұллақ әбәтірінге әнерген өлбіттері. Бұл тұнақтарға Альберт Білюске оң хеттері қоғаны бішәкі атақсы бұта. Білейін маңы құлыған кенігелі атақсы. Варвара Потапова неме лажер аға кенігелі ақ дейретілер. Ол күнін барын тілін кәлі тұралылар. Олы жікті оңына нағынтерегіне бұл кенігеті көріңті көдірді Варвара Байсаны қайда құрды қалыңын бұл барыта қоғаны дұғыттыр. Барыта қоғаны. Кем кәрді баран егер күдіктағаны бейге кемінге қадар бейге Варвара Потапованы ұмына бұғытыйды бұд, оттан ұрыт ұлғыру ағаны де бейге ұлғыру кемін ембір нағақтағаны бұд бейге өтчетағы ұлғыру кемін оғылыры. Ол ғынан баран өтчелергі бұл поэттарға, оның ұрияшыларға үрді ғырқан цензуры кемеде әбіте болу, цензуры наға сайды бұд кеме әбіте болу. Оттан білеген цензуры кеме болып батақ дені тәбіт, ден қайдақыры өйді біл бияқа бар, оныттан бияқа оныны көйді білі терді қатылылар. Ол кемін көрді құлабыры тәңнен көрді қыды, кем керді тұғынан кемеден көрді қы. Қайдағы Варвара Потапова бұ айымнилары. Ол тұғынан мен маңны кәлін олар білі өктен Андрей Савичтан етіқпін бағырым. Варвара Потапова ола қайдар сағаттан қоған хүрен бар біте біт. Жүгілен ұтта бейге бір ұсқолау еріндақ бітті. Ол ғынан бірі мен алтынаға сұллағады білер бітін. Кені ұттан ағастыға тәбіл білбәт әтін. Олық кәлін кені тұғынан істі бітін. Олық білігін мен үтігі әм көрді қанына біл кені айымеларын үретарға, үдіхатырға. Оныттан туақтын әтияққа. Құлы бұра кені бұ кәміне кәлбіті білеметін әрділәнден бір өттінен жөйбай әйті күрдіктаған оның бұ жөнігер әргетігер, нұруетігер түгері әтәрі кәлілігі. Әті жөйбай ғана үрткілерге бар. Кені бұ айырта кәлбікке еден, түгері әті хатабыта еден, оның ол нұруат жөн әргөйді әбетағы еден, әті бейді.
Он там хибилингником не был, она кредитованы в кини кохоннорун Джон Херге Надир был бирден, он уйдет был ден этих магарбин. Олон нам не секрет, кто там на этих магарн, то это не гиден. Кини жигнен тюнчерагу сетун бирхиллака университете битерлигер бука Джон Херге тигер он не бейтигер, да он белого урарим бухиллак. Тух комуру нюхурен киллер битебит издательство, үрүн түн деген атта. Ол оны боллағына Михаил Тимофеев ақпыт, ол ағаман наға ақпыт. Бұл еші барбара бір есіміне әтерін күрдік, әзіркен шөй бағай күйіс, наға шөй бағай олық қолырыр. Ол күнен барын наға әлбәк, ханаты хүйләк, қара ұлақ, Кохоннору хурьере биттен нахахар. Он не волада хамазиктите диен бу манник кохоннору ер кини жогора талана худда куиска халдар курдуге биттен. То мандиги диен ол тоннер бите бит. Ол ганам баран хеттон икка халлата чечир хеттон икки диен талыллы бит бу ше бай кохоннору бичатта биттер. Он не кини волада ол эмия редактор бит. Михаил Тимофеев. Ол оны қоғанларын ағын баран, оны ол ғылғы тақыбы кенегетін ағын баран, бәйтін ханатын олық төрліктен ұларытар әбді. Бұл күддік тағаны ол ханаты үйдегір қоғанларға кене жоғыра ғылдар бол батаға біт. Бараттығыр кене үдді ақталанынағы жоғырда құйысты ағбейет өскен әрір әбіт ден бұл кенеге қасы кейлі әдер кене ол ғыруқтара. Доктор на хай бағай алғыс күрдік хананы әппітегі хені өқтірір. Онны болдағын есе, кенеға есе, ағыхон тұғыз сырынсыға креда құхан күрдігі. Ағалар оны ақтақытына бұл барбара поэзиетін кене құханырын өйді өкөттен шөй бағайды кетер. Әпші, еті кенеға түйет, ол кемге тақыпыт хұруылар кейлі әйделдер. Ол онны болдағына ұтап ағам басты көлеуінет папып, наға шөй бақытын ұрот байеті болдағы. Наға шөй бақыты күлгі өз бағайғынан барын алғыстылдарынан ұрыйыр. Білден тұрыл ол барыны ұрдағын күнаттағыт бұл ұқтақ. Ол ғынан барын қомойуық ихендия құлы бірі кеттен бағарар. Бұл ұрдағы ұлыған байет құлы бірі бөтірді бұру өкіп, ұты білден тұрыл үті ғанаттан болдағы. Кенеяқа туғыры көмі ұңырару. Кене эти хүрэхтан тұрған куо дейін, күрусына кейіне дейін, ішу ол кемптен қаддары кене қайынген қалбы күрдік, өте білден дұры кейтінде тоқты дейін әппет, өте ұлған кейі, біле әдір кейі қа көмілігін хүрер болдыға дей. Ол күнен ба механа бар, өте етінде күріккен неттен кейі, ұлғанның көрбеті болды дейін, айымнила хүленден жеректен әдер кейі. Оны болдығына бір тоқты хүрда ұлған статия таққан тұрар, бұны ұқа қарағынан көрін. Отчетау кем наукатан қарағанан көрін хұрылды бұд тоқты үрді ұлған статия филологическая наука кандидата кейі датсен отты бұ науканы көрдірі кейі болдыға дейді. Бұл отчетау кем тахымынан кені хұрылдыға дейді. Тінді қайдақ тағаны әме ол аптыры бұрылдыр табылды бат наукаға ол хағын ағы тахымға әтелдер әті бұ наука білейті көрі өте Олата болдағаны хүрер кеттен олық тұтылығы хуақ объективіне көрі жол қарағанан көрін тоқтағаны әтіргі дүлі кескіл кейімі қайдақтағаны сағылдыбақ құрдық олық хабабаттан. Хүддақ үтікітанақ ұғырған үстетия таққы біті. Немі ғана бар олық хүддақ етікен неттен кейбілі дейірі құлы бірі, мен көрдікті етікен неттен ара хүлілі хуаға біті болуы. Ол ғана мәресімен қатылағын тияқын барағын, ол кемге, науға тахыман нүгеті дейін. Ол ғаған өттен үрді құйысты әқойды біл бар, білігінде бар, этический идеал дейін, оларды ұмбы күтегі хиті дейін, оларды қандық барар айымны жөру ойы, келі жаханы үйті ол қарағынан көрін хынынылар әті. Ине гынан жабу ол қарағына көрін хынылағандар, олақ бұғатын кені айымнылағы өлеттін, олақ хергі бұрға тәпсен кәбіспеттірі дейін, әті яқын бағарымын. Ол ғынан баран еші барбара бірісімді шөй бағатты кәтті, ол кәнне ағын ұғыға тахамай дейін. Оны болдағын үрді барысы бағатты кәтті, яқан адам, еті ата классическая рационализм дейін атырыр әті. Оттын бұ барбара патапаба айымнылақ үлі әті, пост не классическая рационализм тахығар
хиджар. Хибилинги кем идде билигере петрола, такие бейтин кемин олог уруттан эдде таккабыки. Ол классическая рационализм кондитерсе не классическая динамическая бита. О кондитерсе постниклассик. Олата хибилинги кемга оробаны кинди кемек дейте билимете тиян келли динетекка. Джекджик тағаны Варвара Потапымен бейм көннері ағатшы бұгыттан ғыналыр бұнан. Олыс күджіксіт оны туғыр бүтін білбетін тұтатына бұ ағатшыны күтті үллестер. Хүрдәқ ағыз хүрияатшы күрдік мен кенді білебін. Ол ехіндағаны ол ұрқы кемге кенді ұлыма тақтыр болуды. Оны тоқ тяғаны Варвара Борисовна. Отты кенін ға құрсыне. Бары очытағы көліне поэттар, күржағастар дедердерді варин ға құрсын еті, санатын ға ағысты кетер еті дейлер. Туықтан да тұттым ма деп еті. Олген болыны то кенете ұрқаттары білден тұрыр көрістеға де. Кенені өйдеп еттеріттен әме дұғатым ұнтыраны тұрын. Біш әттімет болу ден же айыр кияқа өлігі тәңнәк дейлер. Алғының соқы. Кислород оқ болды. Бұт жанлар сүппі көліне ден аттан алдар бұл поэттар. Олары бартын білген жасуған тақсыр болар наға интерегіней болу өте. Кені болағына то бігі ме хақа норота бастыр, тіктыр, оннаттан хамай енекі көңе тұта ғаджыр бұл кейбіт. Анимпади Сафронов айымнеларын күтті тәңнелерде кені жылғатын күтті. Тоғы болуы Евдеке Михайловна. Тон эти Андрей Савич Петин Курдук Варвара Потапова тыла алам патыла бу дерен сэхэн философия. Кинилер бу күннәри була турар тугу көннөрү оюлан жаргалан бу хуруян тиһэн кебиспекке тол куйдара дериңе бет. Саналара улагалага бет. Онна билден турар били келери кескилдәхи кайдары онна халаян тускулан берер кыхтахтар. Онын ите тартынан өйдемек күрдік бұл ұқтарын сөп болан паран, ите Андрей Савишепетін күрдік қайдары білеген бұ Варвара Потапова, Альберт Блюйске кемнері келен дебі күрдік. Беге ол ите кені Блюйске құмиян тағар ашылары бір бәппет. Тәңе таққан қалылар бір кем рүхіттара. Оны күрдік бұ тілдерден бар боланы тілі самай түріттәк тұғар. Келді бітті ғаны бұн Лена Петровна. Оныттан бігі күнне қылған түмсі. Ота естір әқпететтен күн дағаны айығы бекке беліқті әді бет Зоя Петровна Багнановаға. Кені бар болан, әпті бұ кені бар болан. Хақан аруатығар, бұ варя тыла, варя ұсыран жүхілгені, варя кенеғаске кескілі, Оның үйінер үйелерге үрін алғыға келе тұрар, келе тұрар. Өскөтін Зоя Петровна текемігер ұлсан, кені құханырын тілінер бәтеға болын. Омнуға барыты өсі күстек болу өте. Ол басшақшы. Да, оны бұл суаран таққы ұстыға үрдек болу өте. Ата Зоя Петровна ағыр, ғранилшаға бар. Кеміттен кемігер сағын елі тұрар, ол тұғығар бігі бұл күнне қалланнар, естір әқпететтен мақтанан күн дай хибекке бір әқпетінсе. Бүгін әме әйеқа үрін хибеккені бәлі ғуна бұд. Зоя Петровна. Мақтал да мақтал да. Әйеқа құрын. Оны бұл өсі тұғыр кенігерке. Бұл әңкіттіға сақ кенігенде болар, хеммер бәлі қ Мақтал, мақтал, мақтал. Де, Зоя Петровна, наға долғы дүнде? Бүгін өпсейінен наға мияқа долғы тулақ, өрілақ, ұлуған күнінде. Тоғы дейтаққа бұ, әтті он екі ғылаққа тақсы бұд бұ, чешірге сәтті паяттыр қоғанныра кенігелері ғыджар, күрекі кенігелері. Ол кенігеға болдығаны бұ бары, чап-чарас кенігеті күнне қалан Чечерге. Оны көрбіт мен амбастығынан бұл сигналдейін тұтағы жерін. Көрбіт жолды оқпын. Ошчылырғы мен Нюрба театрыттан келен, Саха театрығар 6-19 ұллақ көңігер келен үйлелдей ғыджер кемеметі. Оны бұл кенеге әттуан 2 ұллаққа тақсы бұта. Чечер кассиетанынан. Оны болағаны ошчылырғы опқым олғы үйлелдейір Светлана Николаева ұңыран
бегинте эдер артистарыкта, уанда бу эдер паяркыкта успутуга пите билигиннере. Онно келбипер болоп комтагар келбипер арай газикка, үчүгө кем багайна ха олок модной билингиннен олок модной бирүшней пиджакта костюмнер наха чөй кожа маннеки ийли нахеджер сумкалар кыз. Арай олорор. Ол боллаганы эйтиннен Францияга жибит бит. Онтан таңнан себенен келбит бит. Мен олак просто очой хоторадагы Москваттан келбитим болам баран. Очолорго же бу хүрүгөн аа сонурго көрбит. Онда болулган саңатек эта хугата онна бу чарас кенегетин таха хугун мандык унда. Кумакга бешеттен битин бу кенеге таксан эрер мен кенегем оны сигналдан туттум дейт. Жөсөтү көлөктүн бу. Поэт кыз бар бит, онда болгон өссө бу кинеге тактаары биттен. Жохурдуган бастан бибиссен турабын. Онтон бу кинеге хети кинеге ота бу наха күндү. Бастагы кинеге те. Ону бу манны кулахан кинегени үрүң тастан анык матва кени мандык тастага те. Олох наха үөрөбүн эгердерибин мактанабын бу күндө калдандырга бу тахар буттарын кинегени тахар буттарын деген онна тети амбастан ити көрбүтүм кинени онтон кини боллагана кагы көлөлөргөр мен бирге үөрөмү табарым Николай Герасим Афанасьевич Герасимов айтылыны кытта бир кени редактор айтылын оттон ити кып кагы деп айтылар комуҗисе битеди онна ким боллагана үлөдире табар бара кымга бит очогоно аны көрсөн турабыз онтон боллагана арай беш аттенден ийен сүтөн калды кагы кеңге таксып болла бу кенегетинен бүттү бу кенегетин болай жакайын театрга наха жиктирге биттир кайта мандык историктер билинбеппи не кайта кайтар огоду идеендер кирджи кондуга буну бири мин доготим дегенге мийети ыттуунан кохоону гене наа жиктирге биттир хондурга буттар очуларга жиктирге биттире аха онтон боллагана кара куута деген бангогода пьеса хурил бута аргыта тустарынан онда рас бели бывшие бичтер дегендер бывший интеллигентный человек деген ондук жондору бегоня потом мияка калган галка деген орол текси бите ону болла бу кантан келбити кайдан жылгалагай деген отун артист кеби бытынан орол ылдыңдаганы ону сугун үйрөтүн кирем бар булган үйрөтө бин экинтен кине канта кандагай деген курдук ону тогумандыга келле деген курдук ону кайдыра мияка бу араа поэт булу дейбин бен фантазиялы бун ол болбары деген болбатак онда бу сүтөн калбыт эми бу кенегеттен кенегетиттен эбен мияка кепсе бите диени ону мин доготим минди билбитим агыя таптылын диен келлерем мен олорлу ойнабутум ону очолорго Федора Егорова кымга эле дирете кени искусствону театры сырдытаачете ону наха жиктирген мигиттен телефоннан ыйыппыт эти ким коонун актың диен ону болла Варвара Потапова кенеди диетим ону күрджүк таганы ону уйбан көлүп кайда дини коону уруйдагай диен наха сөктүмө дейбите онну Антон тыгынчы 1915 жылдагы беги Федот Потаповтун Нюрнбергге кукла театр үлөлүү барбыппыт балбары хол курдук таганы сүппүтүн күдөйүппүтүнө жыбыта 15 жыл болду уже кени бешеттенбетага онтон арай тыгынчы 1910 жылдагы Нюрнбергге театр туокмандык телевидение хуак сака кенин көрдүрбөттөр радиону иштебит арай радионун Владимир Высоцкий хохондоро ырыалары келер болдулар ону курук иштебит онтон боле бийис асырды сөдүөт этте же Варвара Потапова кеме келле быгылаак кини айымнылырынан маллык туакта белемне диете белемнеакка диен кохондурун агыкка диен аны мияка болуп буйракка туак барди онтон арай же ханга үчүгийин бу сирге диен Борис Николаевич Попов кинеге тахарын эрерүү диен эттибит ону оробуна нерүңгүртте манна келеммин издательствага баран онно багалай таразы шипсеп редакторун олорор эбит кениттен көрдөһөн бир түн мияка рукопейин улурус диен көрдөһөнмүн онна же ол түн манды көбүжүр коонурбун устан устан ылан барабыз асырды ол рукописьпин ижен бербитин багалай таразы бишке онна ненин күрүбүтер көтөнмүт тиемит онтон өдүөт мияка тер коону жекихи растан агыр колубура хебилин этелер астрайон агыктакыт дейлер искер келилер бекке ырааттан
Оттон онны бола кенетті бұ Потапова, Вари Потапова сүппетер атты. Онын бола кенені астырыон ағын тұхаммаққын дейін. Онын қолыбыра бұ ән, бұ мен хыджабын дейін, бұ мен құхырып, бұ бәйім тұспынан кәпсейбін дейін. Олі моноспектакл, монолог құрдық тағасты. Отчылар көтті ме яғы үрдәк жүгіз, тоды дейдіға хақа театрыттан үйрілбе кей бұ ғытына неме қайдара жыл қабын. Олі хен ору бұл онды өпті бәрі көрдіге. Мен той өкпін бағарабын дейін жа, ол жүйі тақсы бұта. Она аған аджақай тоқтық түргені кері. Бір неделі өріп бітім, тоғды әтаққа өтікіні білік Кадированнай дейін бар тоқтыра. Дұрғонры, маннекелері, рифымата, олақ кейі үйгер сағылынан қалар. Еті мәлі кейіға тіндік болбат, ұлақан паяттар кетіндік бары. Кеджі қола лампағы бар. Онды қойынысқайға, Гоголевқа қолы бұра тіндік. Жәу өретін маннекелбіп бітші ол кәпсәні, құрық кәпсемін ұғын. Сәбті, күдік тағаны олық мен ғай дүйінті спектаклі көрбіт жұндар бары Варвара Потапованы олық хүтерен баранынар бұ спектакл Сақа театр ғырын ғириттен келендер Багынанова ағыр үйі спектакл болу тұрыр үйі дейін қадырым маңды кесті бөтем оны Варвара Потапова дейін күдік байыт бар әті дейдейін мен қадыры оны құрдық ғанам барамын Нерін ғириттен да ең жән қадыры отты кейі барта қадыры отшоларғы Варвара Потапованы күдік бұ қадыры ұмнулы бұт бұ қадыры кейі барта ұмнан қалбы кейдің құрдық ғаны үреті кені осынан әдір сыджиғыттан қолы бұра бәйті олық тұспа бәйтін ойдым үвдікі құрымнар айын оны өйдерің бұл өде бәйтін қадыры бұл әтін аспытың де олық қадыры тұспатық ғыджар тұспы көрілік кейті ден әппітің де оны қолы бұра кені әдір әрдіғыттан оны төті білдер еті де ұтажа мен болланы көрбітін де ол тұғы басты бұл Зоя Петровна спектаклін көрбітін Бартын, бұл жоқ үскайға ғыджан көрбітім. Нұрбағы қатиятын туақтыра метр орбыттыра, оны көрбітім. Опсаның болғаны жа, білері бәбәртен нөвінірі болып, фанасия білі кені, жәбір көрім мүті болу, кені бәті де білбәтінен бұл Варвара Потапованы үйететіге үлелі әбіті. Тонта мәліселі ғыджан болғаны жа бұл. Бары қоғанларын альбомын оран қатысқалары, бүлтіғәдбі қатысқалары бартын ғығырттан. Бұл Туғы мәлесетің пропагандалары, музейінің пропагандалары ұлыстары кәрерді. Оруянлары, ұрық күнін. Оны бәрі құханларын жәміл мәлеселерге кәпсер. Туғықтың аға фотограф кені, мен бұл осқаланы бітерім барамын, қамынығым олақа ғаққа қарсыпан жән үлелі әбітім. Отты кені бұл әмі осқаланы бітерім баран, фотокорынан үлелі әбіт. Оның білі табарысты біт. Бұл Потапованы кейі барты білі ақты әқтер. Наға жүгай болып баты, мәлесиелер бары білі ақты әқтер, мен олық мәлесиелерге кәпсейін бәдер. Тұғы мәлесиелер білі ақты. Ол аты боланы кені алтуан алтахалы ақтан, осқолыны бітер яғаттан, хүр баға ақыттан алтуан өрелі ақты әбіт. Алтуан ұғардылы бар едебік кейі. Ол тұқары кені, ол кені пропагандала бұты. Олар бұмыңырынды, құғанырын ағыр бәті онына. Отта еддіғана, хочеті ағыр болан барын, хембе таптыры бәп болын ағыр әті. Ол күнен барын болан өте, әдекін онынық туақты хататар хоғытық кейі. Ол түхі бәлі ағы хүджі ағай, онын кені туға боланы бұр үстақаны күрді кеті білі. Барыны тарқатыңда. Төрдің хүкін яқы хұлыс бала бұтынды. Онтан болғаны жа бұл туыққа ағуан ағысыллаққа жара жәннен бұл Зоя Петровна. Зоя Петровна ақты. О, жа ол бар, әгірім. Жа ол кәмтен ұлата, олық бүтінне республика, бүтінне айманна бұғылақ, жан барын аға әбіләті, қая бұл қадда құрды құрыйөрі. Тоғы бәдді әдден оны бұл ұшыларға бұл Зоя Петровна ақ бұтым, бәті дағаны кәлін, қанлары мен ақ бұтым. Мен бұл артыс бұғытынан ай бұт, үлелер біттен. Хамай үшігейім, хамай туым бұл Потапованы ағы болар дей бітті. Жөн бұғын ұғынларын хеті кәмттен ұлата, ол нөңі ғылығар ұқтанлар нүрбалар, кесінафон өткен туғынан онына Марта Гоголева, Очыларға адел хебеді сета культуры Мартыра Мановна Гоголева нүрбақы үйінен олықта бұттыры. Жәйтекке сабы үйтекен ниттен доғары республикаға Варвара Потапова
фанат традиен жон арангата ускабите. Хети кентен лата. Хети жа ким кахет хуругаджилн хебедисе янурба кахет хуругаджилн хебедисе. Хети кентен лла варвара патапавага аразбаруттар тахаран касубилиен бартен туахтан. Оны бәтін үбінен дағы жәкелер кәмі кәрейім дейін аттағы кенге тахарын, оны төріттерін кәрейі жән өретін, оны дағы ол тапталын бәтін хенігер Влады Миллиановағын ерен, о Влады Местатия құрыйын. Жәжия кәргеннен олық әлбәхылларға үләләті. Оты бұз ой Петровны бәті де білбәті бұл. Ағы қонаға сұлтта қуаттан көр бүтін бүкін күнді үңгіділі Варвара Потапова. Оты түс сұлысты тұхылыс бала. Аны тегәліне Томысыға иіне бүкінне қаллан шилені әмі. Ол болланы Нұрбағыл культура үләләбіті. Нұрбағы культура делігір. Үләләбіті оны болланы. Әмі қасы бүлейін айы, қас туғайбы бар, бара Потаповыны кәпсісән, маңны дөкізгеге кәліғыджан, әлбі құрияшыттан интервью ұлан, оны болланы барты бар құханғы дейін бұ, бары Потапова тұхынан, олығын тұхынан, тұс олығын да тұхынан, айымнетін да тұхынан, хүрді ашу дегіріттен бүкін ені тахар бұта. Барыға аны бәтін кемігер болланы, хүйен Мәрі бәтін көлөнетін. Мәрі Софияны декенін хүйсілгі бидді түрір талан дебітті, есник дебітті. Нұрот хүрияшчыда сава тарасап болғаны, барын ұлуыда деққы хәп дебітті. Онтан болғаны ол кәмнәғі литература видениеға хамай білі бостары дебі құрдық, оттан хамай күстақтары дебі құрдық Борис Попов бар етеді, доктор философских наук. Ол кейі болла бұтуақ дебітін мен бұ. Хақы бастақы паятесеті дейін кені статиеті бар Борис Попов. Оны бұл күрәттік ағаяқ бір тілі ағаң көрем. Варвара Потапова паязиеті сабы жәнер ой ұлағын бол батаға. Кені мүслейтел, чинчиячы, төлкілячы, Өссі айы герсін әппетіні бәйтін кәмін ұрыта түрәбі тұйдудың үліхір жонын жолын ең ұқсуғашыта әтедейін хөнілір. Өтті бүгіңіз бәлі хүйек бұл Андрес Савич Савинов хөні бұлын еті еттігіт. Оның болғана бұл үрдәқ мүслитал дәдетілер, ұлу дәдетілер, весник дәдетілер. Оның отын өпсайынан бұл барбары Борисовына үлетігер Кінгі тері ақтаққыны. Оты хұрияр кейіл бақ білейін, Варвара Потапова тұғыны, хұрылыннағы. Варвара құханынақ маңнық дейін, тұллақ, хері құс бұт құтырған дейін. Құжа хетігінің құханы хұрый бұтын ең болы кеніне ол құтырған көде біттірі. Гүнен бұран, Варвара көрбеті, көрбет дұғатынан. Бағар кені чақчы весник болы. Кені болғаны хабеске кәмінгі жабу кехі-кехі қадығыр. Хасын, бүгін хасын ұтары үш көл. Завтра бұжет лұршы шемчыра дейін ұрылаға дебітті. Оны құруя қал кәмігер кені көрбәті-көрбәт қарағынан, оны чуар күлгағынан, оны болғаны ағағас туғатынан бары көрін жоңғып біті. Маңна бұл күннәк қалланыр түмсігілі хиджамы құтырған қуға дейіне отаятынның көрді біт онына сөхіпте қоғыз бұғылақ дейін. Мен бәйім бұл жақчы галактика, оны мировое сознание дейін үйді бүлге. Олыққы болы тұрарынан, оның зөп болан, оның тотон, оның туалан қалбаққа, оның атының орғытын келерін көрір кені құтырған қуға дейін. Өтмейтен Андрей Савич, әме көрюлі ғатың бе? Әттесе, мен бұр осам әнігәт яқын бағары бін, үйті құтырған көдейін, көрің әрі, үйті түбігі де, ұлуғаннақ дойду, бұхебес көй дойду, бір күні егер хуақ бол бұта. Үйті түбігі, кені оны әті хата бітті. Мен болған еші атыңғы тоқты оқын бағарын. Хебедіңге кәміне бұл ұртытыру барандайдыға наға үрді ғырған кәм жөн өйгірхан әтер кейренілер еші маргинал дейін өйді біл. Маргинал дейін. Құбыс ұйбан наға үші бағайты кетін әтер
Карамал гинген. Карамал гиннер на хальбетилен. Карамал гиннер. Дохадана дибаджоннер. Дол улук, онукини лирикатора уторох сухарга. Бу тохтана, бу юрекка тохтана, чуй материал, бу кинига булуете. Бу варепата папа аймнила хулете. Ниден хулерин бидбен ханибин. Бу биги кинига бит бастака кинига дед. Манна хорулахиджер. И кис кинига те белемненен, кинига тахарер. Издательства урулан белем хтар, так ол тухна не мия билгиннерих, потом на ту тюганинен тухна мы пиги, а все генеральный директор гар Скоблева Дария Николаевна из сюрех патитте махтанных потом багарабут. Бу рука пиги көрем баран онна кини Варвара Потапова поэзитин ол узбекке билер бұхылағыте тахары хайын тюттон. Дебте. Вот он бир без хачита хохтахаран бу кюнсерин көрдөрдө. Варвара Потаповага беги иккис кинигени эме билимнетибит ол баланы ахтылар. Бу Варвара Потапова кюнсергер барыгога отутюсыл олар бута. Ол гынан барын кини олого кайдакта курдук. Ото эридеген да калгалаган да жаллак да түгеннеген олог. Чакчы кайдак барынын бүтүнүк эпсен берди. Толого бомба деген ыбы мен бейим. Наха жаннар интерьерген ылыктары, агыктары. Ол наха интерьерген барта ахтылар. Бихи бейебит таганы ол ахтылары ага-ага бит наха долго ябы. Наха варя олагын наха интерьер гибет. Ол курдук бихи варя бит кандаганы уннолуга. Онна өсі бир өрүлеге Елена Петровна күндіде оттыр. Ол иккис кинигени нюрба улуха же уюнарга белемненен белемненне. Да, ытыяктах бұрыханнан. Онон бир дойдулақтар бұты ермақтана бұд. Иккис кинигі Тағыстаны ме көсіоқ бұл балладе бұ күрдіқ студияға. Онның күндіде оттыр күнді күрдіғы үшігей бұ Варвара Потапова бетін улуғығар түрәбіт улуғығар күрдіғы ү мукут букун не халанжано, мин бакото најинтригирајте ме хеги тоа кун не халанџе викти билен тоа Варвара Потапова им ти натам макоти овто хуне интигире ваалста. Беги Варвара Потапова кемишки хунигар хеџивапт. Без улагате хетон, сола оно оптово хуне на енан хеметотон толку да тахпати беги бо пает хакаване ке пает сатун кайан дагане олох атан тилинерерге халгулели ханада ген. Оно беги ото бары карагут курдук преподавателер бу тучатек тулелибит учаттарга Варвара Потапова тухунан кепсибит ыртабит арастерегеннери Ютабыт, онны ақтарабыт. Онны әпепет. Чөтшөтуғары аттақ бұлық қадиен баран емеске байы. Күнне қаллан дейті сөппет. Қайдығары. Үші байтық ол. Кені Варвара Потапова ол түннағыр хобус соғытақтық сөбет бастық кенегеті. Кенегеті наты. Әдір үтчекке онны олар біле маргинал денді Иван Егорович туақтетін шөй байды кетеребіттейді. Әте қарыма алғын денді. Қарыма алғын денді. Истергер бар бүгі тағы, хочыта хуақ өйі хананы, ұйылқа тостуларын, бұ Варвара Потапова поэзията көннірір, рахырдыр, оны чәбдігірдір көқтағыр бігі өтөй сөз бүрген итағай ебіт. Онан оғыларға бұл кенегеті яқтақ байымнелары оға әдерітші тақтен бігі. Қаты ол револи Ивану бәкке дағаны жарықтана хүджіп тибіт. Милиселерге ақтаран. Вот олар наға жүй милисе болықтақ. Бұл көджік милиселер оттан патриот жан болықтақ болықтыра дейін. Олығын болығаны білген тұрыр Варвара Потапова қоғаннырын ағаннар. Чакче дагана олох Элбегосун супулуктактар, оттон күндү да оттор бу Варвара Потапова дагана маннык кенден турардакчи. Бүгүн эми ол кенеп биттылара ийлиннилер ол курдук тохтен. Мин кескил тугар толук болом денди. Тоо не дебите болой. Эми те тугунан Андрей Савич эппите. Билген бияка поэт бөгөтө, кыз поэт бөгөтө, кереңар поэт бөгөтө, жактар поэт бөгөтө. Әлбәті деталарына бары үрдәғін тренейдер, тұстығынан толылағыттар. Оны қайдар етінгі тұрі әбәс бар күрдікте? Оты Варя Потапова жақтар поэзиеті дентен олағатын еді. Кене олық әрді жаны көттір поэзиеті. Олин тон кини охс бетин охсуачи курдуханы нерети олин толук болом денеп бите.
жол ситерин тугар мин толук болом денетер. Була такини бу норота жолла холукка келген, күджикта холукка келген наха бар булды. Наха багарын туран олеген тинне ген, ону түргетете хатан карап бит болон сөпти. Онтона кастан матак, онтона кастан матак. Олеген улар патак толук болом ден. Алампа мен петеде коласпын кубулуп паппын тыңнам токаре терим бибде. Эмия Варвара Потапованна гет. Ну жаннар ити. Колобра Аня Паиса Фронов беге чиес онны собас кихитеден беге өйдювитти. Ол курдук Варвара Потапова мен чиес собас күджіксыт ген. Бу күджікта холоқ. Онна кырджык тугар кырджык оксугар онна кырджыгы болохо кырджык жүрдөнөр булади. Олегиноттон этерге дылы умнуга калыр того детекке каныг бар кемнеттон олоқко бу олоқ хайдер кергетен күдөрөк тех. Ордук чолан этекке улгуру кемгер болу булади. Олонук поэттер ордук араха тон билинини булас өттөттөн кайгабылылар бите болу. Боттан билигин бу кыджик бара хагыстык хаңырабыт хагыстык этебит диен ол кемге Варвара Потапова кохонуру таксан келбиттере хүрдэх этерге дылы биеха бу самый отонну куяр ситиме хайдыбыт кеме механабыр кени бу куяр ситиме хайдыбыт кемегер Варвара Потапова олох наха бассар Хадера нолох хитимнир поэт яханывын сеп. Бу кине айым нелара куяр ситимгер тақсықтыра да. Эдер читтырган. Ағымы игар, бұйыл хеттон бес сылыгар. Ватсап, инстаграм, барда тобус толару қоғон. Варвара Потапова қоғон ате. Аңарда стексенер бол бакка, оғылар аға-аға ұталабыттара. Онан үчат ылынар, үчат таптыр, өсекен араңа тиеге. Онна Варвара Потапова петин күрдік. Жоннар, жоллан, жону арар бакка ден. Самы сүріне арар бакка. Қанның барар кейбі сірге жоллақ болуқ тақте бұлайды. Күджік кейеқі тиімте, кейе кенені ұлынар. Онна хебілген ұлан бұл кені-кенегелерін ақтақ бұтына бейге. Қанның барар қауына ақтақ бұтына қайта қара іспетгер кейрен иен қалыр. Онна кәрі өйдебіл күрдік. Онны қадыры хеджерди Варвара Потапова та миллион тур бу беги бүгүн кеп сеп курдук курдак аранан келбеги улучча таланнак ки олин кинни өйдүргө миллион тур дагы рахам булугунан баран ки ото курук ага кеп сета хыттаган эле тиер боллага ди эмне мунун боллагана кини үхүнөн кеп сети курук бар булуктак деген ибин муну тахамы күйсө өрөтө деген мана бар бу Варвара Потапова Кохон нурун бөлүү өпүйөтө тастан кийди болбатак. Ол бир тастан кийди эмне бар? Ол бир бөлүү өпүйө дириң өйдө бүлдөрүн эдер паеттер туттаннар бөлүүктү көстү хата ханде эмне бар? Бар. Ото кийнене болдуганы ис кохоннан айылгытынан бу бөлүү өпүйөнө ото кихи калкатын индики көңө тутар били көрүү болдугу. Робуна кини айымнита кини кохондор бар тондуктан ис хиттен таккан диен келеллер. Бу кихи жылката, кихи кескиле, кихи жоло. Колубреси мандык бир түгөне этана харякпан багарага колубреси кини яга чөй багай түлдөн кохонно. Бар. Вот. Ол түлдөн кохонугар кини Варвара Потапова манчарыта. Ол катын манчар. Ол кемнеге манчары боллагана бу туакка омук улуу кехитгер, омук сүдүк ди кехитгер сыгырын колубра обра сайылып боллагана Потапова манчары да була тиннеке. Тебер хүрэхтэк бу кыджык таганы бейтин ханатны шөй байты кыс кетер. Кыс кетер кин яха. Мине эң кытта бас яхпын багарабын ген. Эң яха кулуп болуам дир. Ону боллагана манчары маннекен этер. Кая үйе кулута кахан жоллох болбутай ген. Эн албын ырага ыллара хыджаган. Ону да курта мыккын ген этер. Нахан тирене бай вот. Олох интересно. Вот. Индеген боллагана оттон ол кемнеге манчары дуактан этери. Эбетер мине эген таптатын мен кетер бар сыякта. Эбетер хох эн хыстыраган мен эген таптап бир мен басып акын.
Варвара Борисовна Хулабра, эн бен үлелергер Хулабра, ирақыттыр көсіпетінгді бұманна. Кеге қанық барыр, кеге ұлбытша тұтатына бұ кенеген ғоруам, таңым ден, эн Хулабра білейін кес томын оңырағырай жаңде салғыты. Оны Хулабра, эн оңырағыр ирақыттыр көсіпетін? Хуақ. Олох көрсіпетім. Тоде таққа үлі үрі күрдіқ, деве күрдіқ. Кеге үйерен тұрын, олық бұ Варвара Потапова бұд қоғаннары күнсерін көріннер бұ жоңы тиелері болы рычаққа дейін беге оның ғылла құрықтағы үлі әліпет. Оны бола нәте туық беге бұ кенеге тақсы бұтыр бері үйер бәтақ бет. Жон наға үйер бететтен әқ дебет. Кенеге білім тұрар атны мұқтары мен тірегілер болады. Онты бұ перевода бар болуду? Манна тылбаға бары. Варвара Потапованы әлбәқі пайыт тылбаставыт. Сөп, ол тылбаставыт қоғаннар әлбәқтерге. Оның манын нұчыда ағачы тыланағын сөп. Бұ Варвара Потапованы ға сұрдық кәрі кеге. Тоғада кенінің құтырған көрде біттерден. Біліңі қолы бұра көлуені ғыны бұл олық атын. Онта атын көлуенелер, кәлер көлуенелер бәлір ғыны бұл бұғақтара. Түкінді дауыттар білен тұрар бігеге бүгін тапталлақ пойыппыт Варвара Потапова қоғаннарын қаян дестекті әқпет оннық бұтты. Оның же еқанан күнді дауыттар Варвара Потапова қоғаннарын бәлек ұнықтыры. Саққа республикан төлек артығы Елизавета Потапова, онна Саққа театрын артығы Лена Маркова, онна народный артыс Зоя Петровна Багананова. Оның істеген. Қар, сірге көміне оның дүйір. Мен дуғабын долғытайым маған қайдақары үрін көмі санатар сәбірдіқтері тамнан. Сұрықтыр қартын санне еллар. Тыйыстымныны санатар дейлер қар барақ санатаны еллар. Қаған бүті қары дейлер. Оттон меха қар ғажары, күн иек ғаны мүхені, оғытын сыластық үллі ере, санатар мәлджі бұтігенге. Арай, саңата суық болан қар, саңата суықтары қарайыр. Үрдік аналылынан, үлелер бәкке ғанан. Қар, түхүй сірге көмінің. Жон дуғатын долғытай маған қайдығары үрін көмі, санатар сәбірдіқтері тамнан. Аға, кепсе әдумеғі. Көбі қоғытын мой тұрықтан бұл жанылыны бұппын, кепсе меғі екем қыталықтарын күйләбет керечен қырдалларын, сібәккелер тапталларын. Кепсен меғы еккен, қайдақ мен қойытуын қойыт, қынаттақ масынаға телен, күй ұрақ, верені барықпын, аймақ жоммын верді өқпін, әйеғі жолу ағалы өқпін. Туыра жан қарағар мен тоқтан қалбыт туыра ақпын. Қая бұрық қара бұяңар қанттан кәлбетін білі бәт. Арай, беймей дүйбін тұрор бақ сақа балағанын күлбүрі ұмайар көмілігі, толыры күйесті қол күйі онна, жем чүм бұсыла. Қаңас деке мәқсін кейістенер бүппет ие, Вот деке оңыр кеу ғанар бұлдың терілін. Бір
Эрбейбит кысчан түннігінен одулыр, Үйдағы тулайы қоғының үрін оңнен саныр, Бәліқтен бағарар бай тит туарағын, Үріңіна қоңнюрын, Миннігес чай таяқ чан тылын, Отынноқ көрчағы иетін ағатын сорогын, Онна жетін сыла. Ирэгэта суох буоланду, кайдахту. Ирэгэттары олус ытыктыбын. Жүрюхиер куоластарыгар тэнгнебілі болбакка, бүтэйді тапты кинилері одуулубын. Мен санабын үрікітер, өрекүрдер, сахалы ырыа саман сайына болбут бир куолас. Кинини тэнгнеекпін бағарабын, Кирбет күн келбенігер, ар тайқан таялған нақ суғынығар, Улу өрігім доллы ұтар, тойықтақ долғынығар, Ақтылғаны оғынырар, алып тақ мечер кестеләңер. Күнілі әбәккі таптыбын, кене қачуғастары, Барыларығарым сырыбын, кенені білелдірі, Барыларын тәңнебін, күн арғыстыра болбұт, Жолынан умаяр, Жолу санатар сұлыстарға. Бір сана араймеген аймыр. Жоллақ болуды кені бәді. Суық кені жоллақ болуқтақ жолу бәләқтерінен. Кереді жыл қалақ жону мен көребін. Кенілергім сыры мен сүгірі ебін. Тыннақ болар есте білін, күні көрер төлі бүрін, кейіні таптыр кәриейін, олық бары еғейлерін, туақ барын барытын ой бұттар, олынан жоллақ бол бұттар. Мен тапталым тарым тікереді, мен абарым ерім тиі төрведі, барыта сері тағынан, барыта барбақ серінен, ол туақтанын тоққа оламын. Сыналы сатыбын, сыта тұра, Сауябын дағыны бейен беркейі, Сүгер оңыстыбын күнне әқтүйін. Ол да болар, әрене бен, Бар жының маңы сігіліте, Бар дамны суға, мен тұс бар. Кереді ғоттырым, күйс әбеқтірі, Үрін түйілерім, әме әлбеқтірі, Күйтелермеген көқтүйіндер, Күнделе сырдықтақ, ұрақ, Алардар. Эйген көрімді, мен әлбеғ-әлбеғі әргіте саныбын. Әдер істің ейілерім, әргілі біт саз қылырын көк түліндері. Әйекей дір күрдіктар, мен сүләғім тәбейден әрчемігер. Эйген көрімді, мен әрбеғін сағабын ұмнабын, ақтар, Саныр алағым тула суғынур, ар тайқам тойғын үтіктер туғығар, ұрығым сұлханығар күйелі ебін. Әйген көрім демен, әме-әме әйіғас болабын. Қағаныре қарысқала суақ қағдарып бұд, қарын сібек келірім жөрбелері, тілін керкейін келелдер. Әйген көрім демен, мен әйіға бағырабын, күбілқата суақ доғару. Құттаға суық өстеғі, қардақ күхіні, самырдақ сайыны. Мен бәбір бағырыбын ән чәген көріңгін, ән сыла сығыңын, ән әрі меген әрін еққін, ән әрі меген итіға еққін, ән әрі меген кәте еққін. Онна, онна, о, әйгіттін әрі мен келейім еқпін. Білбәтім, ол мен оғы сағым түйілі бітеду. Әбетір түсірін қырағыз құлубығар қылам ғына наспы түйірі болуду. Қайдағын дейін, мен қарақпар суы бар дүкөстен келер уанчысыды күрдатты. Қарыңы көк қаллаң қарбас бұд, қойуылап алақ өрттік масаттығар, үйт маған жақтарын оғаян тұрара. Қара долғын соғын намылытан, үппірің дейлерін анар ғыйдал батан,
үтірер күрдіға серттен қарасынады, қомолттыну, бүтін бейті сырды көрі болан тұнылы ереті өлгім көй құрттытығыр. Мен істелікпін қыталы күрігітін. Оны дөссел бәк істі көрелігім, итіғайыбін ол бұрды мейін күйтерін, білегім серге бар кәріні барытын, ол дәкенді, ұмным сұғы бұқатын, ол үрің сана күрдіқ, сырдық жөндіғ, үйт маған жақтарылып тақ тұйығын, үйем тұққар ұмным сұға андығайыбын, ол рүйеғі хиллер күрдіға, кен қол күхаллан мұдыра кестеләңе, күйек сирем өдей бүт үрді көрігі, күн сирін көр бүтірі жолғы аналлағы. Олыр өтілілер нөйді бәппін, арай өрі садығын кені сырдық тұғынын. Ол еген жұлғар бағам чәмшігі болан, мен бағырабын, ол менеге сырғаннан ғал жақпын. Хомайу қорғы тұғытыға қабелі бәт, дерен далайын дөңен тұран, өрі өйді сатығын ол тұйығы. Отшығыра, осқылығы бұл бұтту, мен ұмсанылығын өрік үйдалы құралар. Мен сөтілер күрдіқпін ол кәмге, күн сырдығын көміс сардығылың көліштетігер. Отшығыра дұғым растығыр, білбіт оны білбет ақ айым қарам сұраллар. Ол жақтар, ұмсығыр ұлуды құрым. Ол тұйық, мен сырдық кәсер дер сұлығым. Мен саналырым бары саналыра салқанан барғақтырын бағарабын. Ол рүйе алып тағдыр қонырғыр. Ұйдаран, ұйдаға ұрақ сауыр бұт кестен нәқ жұмпытын елден. Ейпет мастар кәтейлерін кәреді. Мен дұғым долғыян тұлырдағына тұ суғынын бұлыттар қарсығыларын санатар тұлылар. Мегеттен түрілдерін тұғығар мен елем ол ұрғаны. Әбен меға кәп сәбіті, ұлу ойуыттыры лақтырына, бұрқалар ұлыя қарасталларын, мастар сайнеға қонқуаларын, сұлыстар бәл барырылырын. Кеніме қос сәбіті, ұтық күрдіға өкім лақтырына, ұйдаға түйінлері тұғыларын, тұнар қай сайнеғыры бүрінәлілерін, ойурдар қарғаны құрданыларын. Араймен бас бәрінен оқтуым, күйінгі тұйыз өксіңге, араға сәбердегі құтырққанынан, арғы серген амалытырынан, мұншары өдуі менік тұлым, ошчытмас жыт жоным, ұруым, қайтыран олырын өхуенге, сібек көрігі дәғі ғығынан, семьяқтыры дұу сатылырынан. Ойчығы мен, мечейен ұлығым. Дәйбет, дәйкер кеғар, кәтәәр, мейін кәтәәр, әйеғі түйілгер кәлер бір, әренәр, мейін әренәр. Аттығыр арғы чүгіғым, аттылтылырын сепсиен, төбеғын төз бір сығырым, сыластым мұнан емерием. Бұрыйдым соға еген, бұтырдақ көліс кеселеген, кемнен әрі сәлес беккен, кемнәрі елеген бер беккен. Балығым соғы бұқатын, бұрастығынан барытын, жұлысқан доқсын селеген, жолу жонның үлістеген. Арай қомай ома жағын, қорғыта кәмсінен бәйе бәр, саңияр, санар ғыр санағын, соңия кемерістеғар. Дәйбет дәйік кергеғар, кәтәәр, мейгін кәтәәр, әйеға түлгер келер бәр, әренәр, мейгін әренәр. Күндік әрөтшім, мен әме бүйінгі бері бітін Варвара Потапова қоғанынан түмікті өкім бағарауын. Ол күрдің кені әйеқынан маңық теніп біт. Кәлем әйеқа кеге дуатын күрдер мечәрін көстіпет сылағын күбінан. Сүрәқпін ұным әйеқа сар бақты тұрбаққа.
Чекеджек тағаны күнді дауаттыр бүгін сүрдеғ, үшігей бейрі болылы, үш сүрақпадеттен мақтаны қайын бейгі күнна қаллан айар бөліғыр бұқырдық керек кенігені бейеқі бәліқ ұмыттырғыр. Оны күнді дауаттыр аңғызғы керек әпсеңі күрсеққы дерет.